Все. Ну, почти угадал. Давайте снимаем. Thank you.
сен бірінші келген бесінші нөмірдегі балтырыз ықтишабасының жүрінгі жиырма алпыс бірінші келген өзгеріңізді бесінші нөмірдегі екінші келген бірінші нөмірдегі дамма үшінші нөмірден басына келмес бірінші нөмірден пианистина және бесінші келген сәулет исламдан осындай жүйрікті арасында қатысты бәсекені қарсыларыңызда қалды әлі алтыншы және жетпіс төрттағы жүйріктің жарысы бар. Келесі алтыншы төрттағы жүйріктің екі метр қашықтықта бәйге жүйесі сарапталады. Бүгінгі жарыс жолында аяқтайтын алтыншы және жетпіс төрттағы жарысқа шыққан жүйріктердің арасында үш жүйрік бар. Турчанка, Квест және Тикей осы жүйріктер арасында бәсекені қарсыларын болса, ренттерінен жиырмамыз есімді жүйрікті осы апаткелерімен бірге апаттау рәсімге түсетін боламыз. Бәйгеріңіз құтты болсын, бүгінгі бауырлар. Балтырыз ықтишабасының жүйрігі апаткері Шашықбай. Нұрдан бауырымызға қошемет етеміз бе әлі. Алдарыңызда жиырмамыз есімді нөмірдегі жеңімпаз. Поздравляем победителя жеребьевки сочинительной победы группы 1. Поздравляем с победителем сельскому ферму Балтырбек Жаке Шитакову тренера тренера Шашибаева Нурдана. Жеребьевку преодолел дистанцию 4000 метров за 4 минуты 34 секунды ровно. Жеребьевку является Александром Кирпистом 2016 года, победителем приза 2000 гиней. Президента Республики Казахстан сегодня в великолепном стиле выигрывает Кубок Акима города Алматы группу 1. Награждение проводит руководитель управления спорта Акимата города Алматы Васильев Рустем. А приветствуем победителей Чайковы. Показывает великолепные результаты как на дистанции 1600 метров, так и на стоящей дистанции 4000 метров. Универсальный же ребят этого третья победа в группе 1 Республики Казахстан. Поздравляем еще раз Шитаков Дагир Кахевич, Шитаков Дагир, тренер и Канифербу Балтабек. Второй финиш на столу подошла серия Кабула Дамо. И резко составил 4:47 секунды. И третий финиш на столу подошла в столу Юрец Барса Кирмес. Его резко составил 4:49.6 секунды. Еще раз поздравим победителей главной скачки сегодня Кубок Акима города Алматы. Группа 1 Алматы, на дистанции 4000 метров. Первым был ЖКБ. Самый партнер, Зеленого Сюрка, Мушин, Дерезбек. Шамал Тоба, Сюрка, Тарир, Бабкир, Сенсенбэ, Нурдан, Балтарик, Шамашман, Жирга, Рыбгулосон, Амайя, Алмат Кураса, Кубина, Кир, Болгана, Сбозон, Алмат Кураса, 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 Барса, Байсин, Курустен, Сэрина, Кузьмана, Мастера, Кошмет, Дерзден, Жидеда, Сбоз, Молдан. Жирбанфаки, Бутлагеля, Екатеринге, Сбезенке, Рамба, Эдурик, бірінші нөмірдегі дамма, екінші корпус депутаты, үшінші келген үшінші нөмірдегі бағза келмес. Жалпы 500 қатысқан болатын осы топта бірер минуттардан кейін 60 топтағы жүрікті жарысы 2 метр қашықтықта өздерінің бағын бағызарын қазалатылар. Олардың қатарында нұрдоғы жұмыста отыр жүйрігі турға дұғалайдың қатары жүйрігі вагрош Пальманкана, сонымен қатар ойбауының тағы жүйрігі Гранцында 500 сынға сүйен болады. Шестой скачки у нас будет пристав центра, допустим, памяти директора городского конного завода Иванова Вениаминовича, группа 2, для вождей проблемы старшей синхронной атлантикийской породы. Патрульный номер Бурга, чья главная область была, какие-то гонители,